Ndai bat na hkamja lam lamang hta gaw, masha hta byin chye ai ana ni hta na, paw lakying machyi ai re ngu hpe gara hku chye la mai ai lam, paw lakying hpe machyi shangun ai lawng lam ni, paw lakying kaw manghkang n nga hkra, jau taw koi gam ra ai malu masha hte arawn alai ni a lam hpe, Laiza mung shara tsi rung na, ga gadoi tsi sara wun Maran Tang Myit htai tsun da ai lam ni hpe na lu na re. Masha law law hta e ndai paw lakying manghkang a majaw ga gadoi tsi lajang hkam la ra nga lam hpe chye lu ai. Rai yang, ndai masha karaw kan kata kaw machyi shangun chye ai ana hpan amyu myu hta na, paw lakying machyi shangun chye ai gaw gara hku na i ginhka chye la mai na kun? Karaw kan hta e byin ai ana law law hta na, paw lakying hpe gara hku chye la mai i nga jang, paw lakying gaw ndai shi na anatomy ngu ga le i, shi na gaw kap ai hkrang gaw ndai kan a hkra maga npu daw rai nga ai. Anhte shinggyim masha shatai hte ndai magyi, nra, ndai lapran, daw masum hta na daw mi ngu na shinggan maga na dai shara hta e, grai machyi ai lam ni nga ai. Dai ahkying ten hta anhte machyi masha hpe kaleng da shangun nna, bai lata hte nhtang kaw dip da na, rai na, jum da na me hkra lata hte dip ai shaloi, dip yu shaloi grai machyi ai, ngu nna, bai lata hpe jum shangang da nna, hkra lata hte dip da nna, ma ja i kalang ta dat dat ai ahkying ten hta grau nna machyi ai, n dang hkam na zawn re machyi ai hpe mu mada ai hku re. Ndai gaw paw lakying a matu nambat langai jaw kaja dik ai, jep joi ai ladat rai nga ai. Nambat lahkawng hku na gaw, machyi masha hpe apreng sha, ading sha, kaleng da shangun na me, n-ga hku kaleng da shangun nna, anhte machyi masha a lahkra lagaw hpe anhte lahput hpe magaw la nna me kan sinda de kumba dip dat ai ahkying ten hta mung grai machyi ai rai nga ai. Nambat masum hku na gaw, machyi masha hpe n hkrem hku kaleng da shangun na me, nshang hpe bai lata hte jum da shangang da na me, hting da na me, ndai hkra lagaw hpe shapreng na hpang de gang dat ai shaloi mung, n dang hkam na zawn re machyi ai hpe mu mada hku re. Ndai tsa htam 20 hte 30 ram sha, kaga kumla ni hte kayau kaya rai na, machyi ai hpe mu mada ai. Nkau mi hta rai jang, ndai shatai grup yin shawng machyi ai, shatai grup yin shawng machyi na me she, gawngwi, gawngwi, gawngwi rai na, ndai hkra maga shi na paw lakying shara hta e bai machyi wa hpe mung mu lu ai hku re. Ma hkum kanu ni hta rai jang, ma kan, anhte pu jat kaba wa ya majaw, anhte paw lakying hpe htu shadun kau ai majaw, hkra maga kan npu daw kaw n re sha, ntsa daw de machyi ai hpe mung mu mada ai hku re, ngu nna, paw lakying machyi ai kumla ni gaw, lusha n kamsha wa ai, kraw galau wa ai, madawn mayu wa ai, kan mase wa ai, dai zawn re ni hpe mu mada ai hku re, ngu nna, kashung gari ai lam ni, hkum kahtet ai lam ni hpe mung mu mada ai hku re. Hkum kahtet ai shadang gaw 38 kahtawk 5 degree Celsius du hkra shi gaw tsaw shangun ai. Paw lakying matswi rawng ai, baw wa ai ahkying ten ni hta rai jang, kahtet shadang gaw 39 kaw na 40 degree Celsius du hkra tsaw nna me e, salum gumhtawn lawan ai, salum kahprap ai zawn re ni hpe byin shangun ai hpe mu mada ai hku re. Matut nna, kraw kan hta e byin ai ana law law nga hta grau nna, paw lakying hte shut chye ai ana lahkawng hpe ma tsun dan mayu ai. Langai gaw, numsha ni na nli dum sumbu bum ai, ovary bum ai ngu na tsun ai. Ndai mung, anhte paw lakying hte shut chye ai lam rai nga ai. Hpa majaw i nga jang, shi a gaw gap hkrang hte maren ndai paw lakying hte ni ai shara hta nga ai majaw rai nga ai. Dai shaloi mung, dip ai shaloi machyi ai, anhte paw lakying jep maram ai ladat hte jep ai shaloi, paw lakying hte bung ai hku machyi ai hpe mu mada ai hku re. Matut nna, nambat lahkawng hku na gaw ndai ureter stone ngu ai, anhte sade hte jit shabawng lapran jit lam kaw e, hkra maga na jit lam hta e nlung rawng ai ahkying ten hta mung, ndai paw lakying machyi ai zawn rai na, anhte chyam yu shaloi, grai rai na machyi ai hpe mu mada ai hku re. Garan ginhka na yak hkak ai ahkying ten mi hta, tsi rung tsi gawk de lawan dik ai hku woi sa wa na hpe i htet shana mayu hku re. Anhte tsi rung kata kaw rai jang, machyi masha hpe labau san ai zawn re ai galaw ai, anhte jep maram ai, ta hte jep maram ai zawn re galaw ai, ngu nna sai jep ai, ultrasound kyet ai zawn re ni hpe, mahtai ni hpe gumhkawn nna me e, anhte gaw paw lakying bum ai ngu na masat nna, ga gadoi lajang ai lam ni hpe anhte galaw ga ai. Mai sa rai yang, pawlakying hpe machyi wa shangun mai ai lawng lam gaw gade wa nga ai kun? Pawlakying hpe madung machyi shangun ai lawng lam ni gaw, anhte lusha madung n san seng ai majaw re ngu na tsun mayu ai. Anhte Miwa kaw na i su se shing n rai kaga, tsi, lai chyinghkai law ai madu masha ni hpe anhte lusha ai majaw, shing n rai anhte n san seng ai madu masha ni hpe lusha ai majaw mung, pawlakying hpe machyi shangun nga ai. Nambat lahkawng hku na gaw, ladu lai sha ai, anhte asak aprat i ramma hkying ten hta re ai pyaw poi law ai, lu poi sha poi law ai, dai a majaw anhte ladu lai sha ai majaw mung, lusha atsawm n lu rin ai majaw, pawlakying machyi ai hpe byin shangun nga ai. Nambat masum hku na gaw jahkring hkring waw shang ai. Jahkring hkring waw shang ai a majaw, anhte hkumhkrang kata kaw na immune system ngu ai yawm wa hkying ten hta anhte pu shamu shamawt ai lam yawm wa majaw, pawlakying bum ai hpe mung byin shangun ai hpe mu mada hku re. Nambat mali hku na gaw anhte tintin lusha ai, bungli sa ra ai majaw rai na, shing n rai lam amyu myu a majaw anhte lusha hpe tin ai hku sha ai majaw, lusha atsawm n lu rin ai, lusha n myit ai hpe anhte sha ai majaw, pawlakying machyi shangun ai hpe, byin shangun ai hpe mu mada hku re. Nambat manga hku na gaw, lusha hpe myit hka sha ai akyang n nga ai, anhte nkau mi gaw, lusha hpe myit hka n maya nna sha ai majaw, anhte n myit ai, lusha n myit ai, lusha hkyep ni, lusha tawng ni, maza ni gaw anhte ndai pawlakying shara hta e rawng mat ai, chyat mat ai majaw, dai shara hta e ana kanu shang nna, pawlakying bum ai zawn re ni hpe byin shangun ai hpe mu mada lu hku re. Ndai lawng lam manga gaw madung pawlakying hpe byin shangun ai lawng lam ni re ngu na tsun dan mayu ai. Bai nna ndai pawlakying bum wa hpye wa baw wa shangun chye ai gaw ana kanu bai rat a majaw re kun? Pawlakying hpe madung nna bum shangun ai, baw shangun ai ana kanu gaw gram negative ngu ai bacteria ana kanu a majaw re ngu hpe tsun dan mayu ai. Pawlakying manghkang n nga hkra gaw jau tau makawp maga ra ai malu masha ni hte seng na i arawn alai ni gaw gara hku re kun? Malu masha hte seng na gaw alak mi n tsun yu hku re, rai timung, ndai anhte arawn alai ni hpe gaw anhte gara hku tsun ai, ndai gawn hkang ra i hku re ai, mi sha shawng daw de tsun lai mat wa sai hte maren, ndai n san seng ai lusha ni hpe n sha na i, san san seng seng, lusha hpe san seng hkra galaw nna sha na, ladu lai lusha ai lam ni hpe anhte koi gam na, shing n rai waw jahkring hkring shang ai ni hpe anhte koi gam na, ngu jang, ndai lusha hpe grau ngwi sha sha na i, n tin na, grau ngwi sha sha na, lusha ni hpe myit hkra maya nna lusha ai re yang gaw, ndai pawlakying byin shangun ai lam hpe shayawm kau ya lu na re ngu hpe kam ai hku re. Mai sa, Saya Wun, rai yang gaw, ndai tsi rung kaba hte tsan ai shara hkan machyi makaw hkrum wa yang, ning shawng tsi gawn lajang lam gaw gara hku nga kun? Tsi rung kaba hte tsan ai shara ngu ai hta, 2024 laman tsi rung kaba de dum ai shara ni hta rai jang gaw, ndai mi tsun lai mat wa sai, nambat langai i lahta e tsun lai mat wa sai, jep joi ai ladat ni hte anhte jep joi yu na, dai zawn re ai kumla ni nga jang gaw, 2024 laman tsi rung kaba de lawan du hkra woi sa na matu tsun dan mayu ai. Tsang ra lam hpe i, gade ram madang hta gaw tsang ra ngu na, grai tsang ra ngu na anhte chye lu na ta nga jang, anhte madang garan da hku re ai. 2024 laman hta machyi ai hpe gaw anhte hkyat hkyat bum ai, machyi ai madang. Dai ten hta gaw ndai matswi n rawng shi ai i, nnan sha naw hkyeng wa, dai ten hta anhte lu ga lajang yang gaw, grai hkrak ai ngu na tsun dan mayu hku re. Rai jang, 2048 laman bum ai hpe rai jang gaw, anhte matswi rawng ai madang ngu na anhte masat ai hku re ai. Rai jang, 2072 lapran hta rai jang, pu lakying baw mai ai madang ngu na anhte masat da hku re ai. Rai jang, ndai 305 ya laman hta, dai lam, 305 ya machyi sai hpe gaw anhte pu lakying baw nna ndai pu lakying hpe i anhte hkumhkrang ndai sap sanap ni kahyawk kau majaw dai gaw, ja gumdin rawng i atawng mat sai madang ngu na anhte garan da hku re. Rai jang, pu lakying gaw grai tsang ra i asak hpe hkra shangun ai i nga jang, re ai, hkra shangun ai baw, ana hpan gaw lawm ai, shi gaw ndai pu lakying baw ai madang du jang, anhte hkumhkrang kata na anhte na maza ni gaw pu kan ting, kan ting chyam mat ai hpang gaw, ndai peritonitis ngu ai byin ai hpang, septic shock ngu ai bai matut manoi re byin wa nna, anhte shock byin wa shaloi gaw, hkrum masha asak aprat hpe du hkra, hkra shangun ai ngu hpe ndaram mi tsun dan mayu ai. Ngu na, grai nan tsan ai i, shara hkan e rai jang gaw, ndai anhte ana kanu sat si ngu ai, ana kanu a majaw byin ai, ndai pu lakying bum ai ana hpe anhte ana kanu sat si hte anhte mai gan si lajang mai hku re ai. Rai jang, ndai mai jai lang ai tsi mawan ni gaw, penicillin hpan kaw na rai jang, anhte amoxicillin hpe jai lang mai ai, milligram 500 hpe lani mi masum lang, 16,000 hte 18,000 gang na mai jai lang ai hku re ai. Ngu na floxacin hpan kaw na rai jang, ciprofloxacin, levofloxacin ni hpe anhte mai jai lang hku re. Ndai nambat lahkawng hta e ciprofloxacin, shing n rai levofloxacin hpe metronidazole hte pawng nna mung mai jai lang nga ai. Rai yang, sha tsi hku na gaw, levofloxacin gaw milligram 200 hpe lani mi lahkawng lang, 12,000 tin na mai jai lang ai re. Rai jang, ciprofloxacin rai jang, milligram 500 hpe lani mi masum lang, 16,000 hte 18,000 tin na mai jai lang ai hku re. Rai jang, ndai lahkawng hpe kumhpawn nna, n re sha dinghkrai, cipro hpe rai na rai, levo hpe rai rai i, langai mi hpe ndai metro hte pawng nna jai lang yang gaw, grau nna tang du hpe mu mada hku le, metronidazole hpe gaw milligram 200 hpe lani mi masum lang mai jai lang ai hku re ai. Rai jang, ndai cephalosporin hpan ngu ai hta e, madang tsaw sai, ndai third generation hte fourth generation ndai tsi hpan lahkawng hpe madung jai lang yang gaw grau kaja ai. Third generation hta rai jang gaw, ndai ceftriaxone ngu ai tsi hpe, htu tsi hpe, sai lam kata de htu ai htu tsi hpe, dai ni mi lahkawng lang i, 1 gram ni mi hkawng lang mai htu mai jai lang ai hku re. Ndai fourth generation hta rai jang, cefoperazone ngu ai tsi hpe, 2 gram, 1 gram kaw na 2 gram i lani mi lahkawng lang, 32,000 tin na mai htu tsi mai jai lang ai hku re. Htu tsi yak hkak ai hkyingten ni hta, ndai third generation rai nga ai cefixime ngu ai ndai sha tsi hpe ma milligram 200 hpe jahpawt kalang shana kalang mai jai lang ai hku re ai. Grai machyi ai ten ni hta rai jang, para ni jai lang na rai jang, ndai bum ai hpe jasip na matu, kyu mut zawn re ai sha tsi ni hpe anhte mai jai lang ai hku re. Para hpe rai jang, milligram 500, lani mi masum lang 16,000 hte 18,000 tin na mai jai lang ai. Kyu mut hpe rai jang, milligram 40 hpe lani mi masum lang 16,000 hte 18,000 tin na mai jai lang ai, ngu na ndaram mi tsun dan mayu hku re. Ndai jai lang na me ana hkyem sa mat ai hpang, shata masum laman bai tsi rung kaba de du hkra sa nna ka lajang ra ai hpe tsun dan mayu ai. Pawlu ging de seng nna n hkum n tsup ai ni hpe e, sara hku na bai jahkum tsup ya rit. Jahkum tsup ai hku na gaw, tsun yu gaw, madung gaw ndai anhte shinggyim masha, anhte law malawng gaw ndai pawlu ging hpe akyu n rawng ai, di kau ra ai, ngu na chye na ai. Rai jang, gade ram, asak aprat gade ram gaw di kau yang grau kaja ngu hpe tsun dan mayu ai. Kanu a hkritung kaw na me e, asak 18 laman du hkra gaw, anhte ndai shat kan rin ai hpe, grai na n-gun jaw na bungli galaw ai, ana ni hpe makawp maga ya ai ngu hpe mu mada hku re. Rai jang, asak 18 hte 25 lapran gaw, shi a bungli galaw ai lam gaw, gawng ngwi ngwi yawm wa na me e, 25 hpang daw de rai jang, ndai pawlu ging gaw grai wa na bungli n galaw mat ai, shing n rai, zep gawp n galaw mat ai du hkra re ai hpe anhte mu mada hku re. Rai jang, pawlu ging hpe gaw asak 25 ning hpang daw de di kau rai jang gaw, grau na hkrak ai kaja ai ngu na ngai hku na i tsun dan mayu hku re. Rai jang, pawlu ging di kau ai majaw, myit tsang nga ai ni mung nga ai hku re. I pawlu ging di kau jang, hpa baw hpa baw ni naw matut byin wa mai ai shi na, n kaja ai lam complication ni hpe mung tsun dan mayu hku re. Rai jang, pawlu ging di kau ai majaw, shi gaw ndai anhte lusha rin ai ana makawp maga ya hpe shi gaw madung bungli galaw ya re ai majaw, ndai Pawlakying hpe di kau ai majaw e, anhte hkumhkrang kata hta bungli galaw ai lam, pukan hta bungli galaw ai lam yawm mat wa ai. Ai a majaw, kan n pyaw ai, shing n rai, kan nsam ni shai wa ai, kan jahkring hkring machyi ai, dai zawn re ni byin wa shangun ai hpe gaw mu mada ai hku re ai. Kaga lak lak lai lai rai na, grai na tsang ra lam gaw n nga ai. Ya na zawn aten hpe jaw ya let, san htai hpe galaw ya ai hpe, grai chyeju kaba sai re. Chyeju kaba sai, yawng hkra ngwi pyaw hkam ja nga u ga.